La ocultación obviamente se hace con el estetoscopio. Pero yo les comentaba ayer que algunos ocultaban con el oído, antes, se colocaban y se iban de frente al... Pero eso era antes. Ahora ustedes tienen el estetoscopio y la parte del estetoscopio que se usa es el diafragma. La otra, la campana, se usa para los fines generalmente de cardiovascular. Ahí van a haber ruidos, chasquido de apertura, todas esas cositas y los pocos aórticos y pulmonar sobre todo. Pero ese es cardiovascular. Acá estamos en respiratorio se usa el diafragma. Cuando uno dice que el diafragma se está usando bien, cuando ustedes presionan en el tórax y deja una ligera muesca, pero no una muesca muy acentuada. Tampoco se puede colocar tan superficial al estetoscopio porque si no le va a dar origen a una serie de sonidos que parecen que fueran respiratorios, pero no lo son. ¿Ya? Entonces eso es importante. Bien. Para cuando uno examina las condiciones, las consideraciones generales son todo lo que le dije ayer en el examen del paciente respiratorio. Entonces, como siempre, parte anterior, posterior, lateral, sobre todo el lado derecho, no se olvide. Y cuando uno examina, cuando hace la ocultación, siempre lo hace de arriba hacia abajo. De arriba hacia abajo, de arriba hacia abajo. En la parte lateral, sobre todo derecho. Luego, comparativo, como ya les dije, todo es comparativo. Todo comparativo. Y hay una cosa bien importante que no vaya a ser que me olvide. Siempre reparen en el tercio medio posterior derecho. Recuerdan cuando el alumno se sentó ayer, les recalcaba eso con las vibraciones vocales. Ahora para el murmullo vesicular también. En ese tercio medio el murmullo pasa aparentemente ligeramente a aumentar en relación a la izquierda. Es normal eso. O sea, un poquito más que en el lado izquierdo. Después se igualan hacia arriba, se igualan hacia abajo. ¿Ya? Bien. Cuando uno ausculta, primero ausculta el murmullo. Primero el murmullo vesicular. Yo les voy a decir que es el murmullo. Luego los soplos. Acá está mal esta lámina. Luego los soplos, porque el soplo es la modificación del murmullo. ¿Por qué? Porque encuentra algo y se modifica, encuentra ciertas condiciones como lo vamos a ver. Luego los ruidos agregados, van a ver que las láminas también están un poco así alteradas en su orden, ruidos agregados y al final la voz. O sea, primero murmullo, luego soplo, luego ruidos, luego la voz. Ese es el orden. Así debe ser la metodología de la ocultación del aparato respiratorio. Seguimos. Esto es de su voz, de sus libros. Entonces, el murmullo vesicular. ¿Cómo se produce el murmullo? O sea, el aire entra y sale. Y se modifica en la glotis. Se va por la vía respiratoria hasta llegar al alveolo. Y del alveolo ya se transmite. O sea, se forma desde la glotis hacia el alveolo. Se forma. Y después se transmite. Y se transmite a través de la pleura, del tórax, hasta llegar al estetoscopio. O sea, el murmullo vesicular se puede alterar cuando se forma y cuando se transmite. Ya lo vamos a ver también eso, ¿no? Entonces, el murmullo vesicular se va a formar prácticamente en el alveolo. Entra el aire y sale, y va a tener un sonido. Les colocan el estetoscopio. Los que tienen el estetoscopio pueden colocarse acá. Pueden escuchar el murmullo vesicular, ¿no? Y es importante escuchar de un normal, porque ¿cómo sé lo patológico? Si no sé cómo es el normal. Entonces lo que yo les voy a decir y lo que dice acá, lo que dice Suros, esto es bien declarativo. Yo le digo, timbre dulce, ese es el timbre dulce. Tienen que poner su estetoscopio y escuchar, ese es el timbre dulce. Si ustedes son normales, ¿no es cierto? Entonces, ese es el timbre dulce. Tienen que escucharlo, ¿no? Y luego, esto sí es de gran importancia. La inspiración es más audible que la expiración. ¿Qué significa eso? Que la inspiración ustedes lo van a ocultar en todo su tiempo, toda la inspiración.
expiración en las 2/3 partes. El final generalmente no se escucha. Así es normal. Así es normal. Si la expiración se iguala a la inspiración es porque hay algo patológico en la vía respiratoria. Puede ser bronquios o puede ser... Entonces eso es lo que tienen que tener en cuenta. Vamos a... ¿Tienen estetoscopios? Exacto, estetoscopios. Me gustaría que sea media práctica la clase. Es que los chicos suelen ir, bueno, acá no, porque no van a hacer la práctica para ustedes. No, los chicos no van a hacer la práctica acá, pero van a la clase de práctica de respiratorio sin estetoscopios. Van sin estetoscopios. Entonces, ¿cómo van a aprender? Bien, colóquense acá, por favor. Acá es donde tocó. Respire. Acá en esta zona de tocó. Pero dos tiempos, inspiración, expiración, y la expiración la van a encontrar. La última parte no se escucha. A ver, háganlo. Los que no tienen se colocan el oído en la parte posterior. Bien. Entonces, ya, ahora sí quiero que escuchen acá. Que escuchen acá. Acá. Respiren. Tomen aire y boten. Eso es lo que van a escuchar. Es esto todo lo que van a escuchar. O sea, este sonido de acá es intenso, áspero, de tono elevado, diferente al murmullo que ustedes han escuchado. Y después van a ver que la inspiración es prolongada acá en esta zona. Y después, entre inspiración y expiración hay un espacio, acá. En cambio, ustedes cuando escuchamos murmullo vesicular, entre la inspiración y la expiración está juntito. Eso lo diferencia de eso. Entonces, ¿por qué les estoy presentando esto y lo comparo con esto? Porque esto le dicen soplo bronquial cuando se escucha un soplo bronquial. ¿Qué significa? Que hay algo patológico en el pulmón y que el murmullo vesicular se está modificando. Entonces, el murmullo vesicular es completamente difícil y uno puede diferenciar de lo que es soplo bronquial. El soplo bronquial generalmente se produce cuando hay algo patológico en el pulmón. Generalmente cuando hay lesiones en el pulmón que están compactas, que están algo condensadas, que podría ser en la neumonía, que podría ser en la neumonía. Vamos a seguir. Entonces, ese murmullo vesicular, su modificación en el pulmón. ¿En quiénes puede estar aumentada la intensidad del murmullo? Ustedes colocan el estetoscopio. En un niño la intensidad está aumentada. Y está aumentada cuando hay respiración suplementaria. Ayer les expliqué, ¿recuerdan? Un pulmón enfermo, este sufre. O una parte del pulmón enferma, por debajo sufre. Eso se llama respiración suplementaria. En esas zonas, el murmullo vesicular puede estar aumentado en intensidad. ¿En quiénes está disminuido? Ya les dije, bien fácil de pensarlo. Está disminuido en su formación y en su transmisión. Si hay problemas en la formación o en la transmisión, ¿cierto? Entonces, alteraciones en la producción del murmullo vesicular, en el parénquima pulmonar, la condensación. Vamos por acá. Le voy a hacer las... Por ejemplo, acá hay una condensación. Bueno, suponemos que este es el bronquio. Acá está el estómago. Viene el aire, encuentra con una condensación y lógicamente no se transmite, no se forma. O sea, acá el murmullo está disminuido. Y el murmullo acá pueden haber modificaciones. Cuando la condensación es amplia, extensa, ya les había comentado ayer, el murmullo no se escucha. Y cuando la condensación es así, profunda y no muy externa, entonces se puede encontrar el murmullo, pero disminuye la intensidad. ¿Ya? También recuerden que ayer les dije que había neumonías que podían ser intersticiales. Entonces, en estos, si bien hay compromiso del intersticio, hay algo de la respiración que puede pasar hasta el estetoscopio. O sea, el murmullo vesicular ahí se puede encontrar disminuido. Entonces ya sabemos que la condensación se encuentra abolido o disminuido. Luego,
Cuando hay cavidades, vamos a ver. Si esta cavidad tiene tejido pericavitario, viene del murmullo vesicular y no se transmite hacia el cetoscopio. O sea, podría estar en el síndrome cavitario, por si acaso. Pero en el síndrome cavitario también podría haber un soplo. O sea, que el murmullo se transforme en un soplo. Puede ser. Luego, cuando hay obstáculos en la vía, ayer conversamos eso. Esto ya no es neumonía, sino atelectasis, es la reabsorción del aire. Entonces el aire viene acá, como está obstruido, no se escucha, o sea, el murmullo vesicular abolido. Pero puede ocurrir que el obstáculo este, que es un tumor, ¿no? que está dentro intraluminalmente o extraluminalmente, deje pasar algo del murmullo. En esas circunstancias, el murmullo vesicular está. Generalmente cuando obstruye bien vamos a encontrar la atelectasia completamente abolida, ¿no? De repente para los fines del examen, pero no de los pacientes. Luego, cuando hay dificultad del movimiento respiratorio, estos en enfisema ya que están súper avanzados. O sea, en los enfisemas súper avanzados, el murmullo puede pasar disminuido. Pero ya hay un dato, el tiempo expiratorio está preocupado. O sea, ustedes van a encontrar ese tercio casi igual que la inspiración o esa expiración mayor que el tiempo de la inspiración. También en el asma. En el paciente asmático, el murmullo vesicular termina cuando hay estado asmático. Y hay pacientes, el 5%, recuerden que les dije que tienen un síndrome obstructivo de mucosa bronquial, está tapado todo, completamente tapado. Ustedes colocan el cetoscopio. El pulmón se llama pulmón silente, no se escucha nada, absolutamente, porque está obstruido el paciente. Lógicamente ese paciente tiene que estar en una unidad de cuidados intensivos. Felizmente son los pocos asmáticos que llegan a eso, ¿no? Bien. Asma, luego en el neumotórax es obvio, si hay una pleura no pasa. Si hay un derrame pleural, o sea, líquido de cualquier índole, transudativo, exudativo, etcétera, sangre, linfa, lo que sea. En todas esas circunstancias el murmullo vesicular no va a pasar, está abolido completamente. Y a veces en la transmisión en los pacientes que tienen obesidad mórbida, que colocan el estetoscopio también, no van a encontrar muy bien el murmullo, porque es cuestión de transmisión. O pacientes que están en anasarca. Pacientes que están en una sarca tremenda, entonces es igualito como si fuera la obesidad. Vamos a seguir. Entonces es todo lo que les acabo de decir. Pasamos. Siga. Les dije que las láminas estaban invertidas y no estaban en un orden que yo les he comentado. O sea, les había dicho. ¿Qué les había dicho? Estoy buscando a alguien que esté durmiendo. Estaba buscando a alguien que está durmiendo para preguntarle. Todos están despiertos, qué bueno. Pero voy a preguntarle a alguien, ¿qué había dicho respecto a la metodología? Que primero debemos escuchar murmullo y después soplo. Correcto. Y después. ¿Después qué? Después el ruido y después la voz. Es como si estuvieran dormidos todos. Ayer estaba tomando un examen de fisiopatía. Hoy estoy optando por lo siguiente, les hago la clase y al final les hago un repaso de lo que les voy a tomar. Les tomo el paso y 3, 4, 5, 6, 7. Vienen la luna, vienen acá, se sienten y están no sé dónde. Por eso que tengo que despertarlos de rato en rato. Entonces vamos a hablar de esto, de los receptores o los ruidos cerebrales. Entonces esto es en la metodología, ocupa el tercer lugar. Los primeros ruidos son los traqueales, y cornáticos, no muy frecuentes. Traduce inflamación de la tráquea y
escuchar en los dos tiempos y se compara con Pito Barco. Yo francamente no lo he escuchado, una vez lo he escuchado en mi vida, en un paciente que tenía artritis reumatoide y que tenía un proceso braquial por artritis, que se escuchaba a cosas de 3, 4, 5 metros de la respiración. Lo he escuchado en otras circunstancias, pero de todas maneras le explico. Después los ROM, que provienen, o ronco, que provienen de la tráquea, dos tiempos, abdomen respiratorio, es como un ronquido. Es como un ronquido. Luego de los bronquios mismos, que se llaman todos también los roncantes. Los roncantes son unos ruidos que están en los dos tiempos y que es predominantemente expiratorio. Si yo encuentro un roncante, yo pienso, este paciente tiene de repente un proceso bronquial. O sea, me permite hacer un diagnóstico del proceso bronquial junto con los síntomas, por supuesto. Bien. Luego los sibilantes. Los sibilantes traducen, no se olviden esto, obstrucción bronquial. Ya, traducen obstrucción bronquial. Entonces, estos sibilantes son dos tiempos, pero predominantemente expiratorios, como silbir, como si estuviera silbando. Alguien sufre de hiperreactividad, seguro acá, no pregunto quién. Pero cuando empiezan a tener el proceso de hiperreactividad, empieza a silbar el pecho. Primeros datos en la noche, sobre todo, es el silbido del pecho, ¿no? Entonces, sibilantes, dos tiempos, predominio expiratorio y cambia con la tos. O sea, ustedes lo hacen toser al paciente, cambia para volver a reaparecer. Y después acá, esto en los libros lo van a encontrar como piante. Piante es un sibilante así. Ustedes dicen, este es un sibilante, no se están equivocando, que sea sonido de piante. Piante lo comparan como de un pájaro. Lo que sucede es que generalmente estos sibilantes están generalmente, digo, en procesos agudos y generalmente estos piantes se encuentran en procesos obstructivos de larga data. Por ejemplo, un paciente que tuvo fibrosis que ha quedado una secuela obstructiva. O un paciente que tiene un hueco, un problema obstructivo. En ellos van a encontrar piantes. Se modifica con la tos ambos casos. Hay otro elemento así que es wheezing. Es el término en inglés, ¿no? Pero sí que es el wheezing, es un sibilante localizado. No creo que le vamos a poner como wheezing, no sería excepcional. Por el término en inglés, ¿no? Se podría poner sibilante localizado, que indica que hay una obstrucción en un sitio y esas obstrucciones generalmente están en el cáncer bronquial. O sea, el cáncer vaya obstruye el bronquio. Entonces, este wheezing o sibilante localizado es siempre expiratorio, está localizado, como se acaba de decir. Solo lo encontramos nosotros. Luego hay otros sonidos que se llaman sucrepitantes, los sucrepitantes. Ustedes han estado dando vueltas con los pacientes respiratorios, ¿no? No les está colocando oxígeno, y hay un sonido, un burbujeo de oxígeno. Así es el sonido del sucrepitante, ¿no? Es el sonido de un burbujeo. Son dos tiempos respiratorios. En los dos tiempos no se encuentran el burbujeo y cuando tienen duda lo hacen toser al paciente y desaparece con la tos. Muchas veces, para complicarles un poquito la vida, pueden encontrar sucrepitantes en un solo tiempo. Entonces ahí uno piensa y se equivoca con el sucrepitante. Si estuvieran en duda, lo hacen toser al paciente, el sucrepitante desaparece para volver a reaparecer. No así el sucrepitante. Esto es importante. Ahora, el sucrepitante, ¿qué traduce, no? Semiológicamente. Yo encuentro un sucrepitante, lo identifico, hay varios, etc. El paciente tiene tos, expectoración, purulenta, fiebre, etc. Traduce siempre con lo mismo, ¿no? Que este paciente de repente tiene una bronquitis. Entonces, cuando ustedes leen su libro, texto, su blog, sobre todo, van a encontrar que es bien exquisito, ¿no? Lo divide a los sucrepitantes de gran burbuja, mediana, pequeña. De acuerdo a que los bronquios sean pequeñitos, medianos o grosos. Pero yo pienso que no tiene importancia, porque no es aplicativo también. ¿Qué es lo que quiero saber yo? Estoy frente a un sucrepitante, no que es de gran burbuja, mediana, pequeña. ¿Para qué? Si el tratamiento va a ser igualito. Entonces, no interesa eso. Lo que me interesa es sí identificar al sucrepitante, porque me da una idea de que hay compromiso.
Entonces, ya sabemos de los sucrepitantes. Luego los crepitantes. El crepitante sí traduce, ¿sí me quería decir? Sí, esos sucrepitantes son los que se refiere, por ejemplo, a una persona que tiene una bronquitis y es de mayor edad, cuando se echa y se levanta, se procesa los sucrepitantes que con el tiempo desaparecen. Ya, alguna bronquitis crónica puede haber. Puede haber sucrepitante, puede haber sibilante. Pueden haber productos. ¿Cómo? En esa serie de moco producen el sucrepitante. Claro, el sucrepitante traduce la presencia de moco, correcto, en la vía respiratoria. O sea, hay moco ahí y entonces el moco al movilizarse produce sonido. O sea, siempre indica inflamación de los bronquios. Por eso que hablamos de bronquitis, ¿no? Puede ser agudo. Bien. Entonces los crepitantes traducen siempre compromiso alveolar, no se olviden. Sucrepitante, crepitante alveolar. Ojalá algún día cuando les pregunten que sepan. Llega al internado, llega al internado, se les pregunta, y a veces están con internos de otras universidades y no contestan. Yo soy profesor de semiología y me preguntan a nosotros profesores y les he enseñado a los profesores. Entonces, no se equivoquen, por favor. Estamos diciendo bien. Seguro que en la práctica van a ver bastante cosas. Entonces, los crepitantes siempre traducen compromiso del alveolo, compromiso parenquimal, no se olviden. El crepitante se ausculta en la inspiración, final de inspiración. Las damas que generalmente tienen el cabello grande, no los adultos como yo, pueden colocar su cabello así y frotar. Así suena el crepitante, es muy fino en relación al sucrepitante. El crepitante es fino completamente. Es inspiratorio, que no se olvide, final de inspiración. Final de inspiración. Si ustedes tienen dudas de que es un crepitante o un sucrepitante, lo hacen toser al paciente. Si no desaparece, es un crepitante. Si desaparece, es un sucrepitante. Ustedes ya saben cómo diferenciar, ¿no? Luego el velcro es un sonido ya de dos tiempos, este velcro, que le dice crepitación a algunos. Es como, ¿ustedes han ido a volar arriba alguna vez? ¿Han pisado hielo? O para conservar los televisores cuando tienen unas de plástico, cuando se pisa uno no suena, se brinca. Bien, algo parecido, ¿cierto? Algo parecido a eso. O sea, es una crepitación dos tiempos y de gran intensidad. Nos indica que el paciente tiene posiblemente una fibrosis. O sea, compromiso parenquimal intersticial. La fibrosis es frecuente, ya les comenté ayer acá en nuestro país. Justamente la gente de la sierra que cocina con leña, por biomasa. Bien, entonces, ¿se modifica con la tos esta crepitación? Es obvio. ¿Qué se puede modificar por la tos? Solo lo que esté en el bronquio. Nos decía el alumno, es una secreción del bronquio. Si yo toso, la secreción se mueve, se modifica. Pero la secreción que está en el alveolo, por ejemplo, para el crepitante con la tos no se modifica. Y en la crepitación tampoco se modifica, porque está en el intersticio, no se puede modificar. Es casi una cuestión lógica. Y por último, el frote pleural. ¿Recuerdan que le pasé la lámina ayer? No se dieron cuenta. No estaban las pleuras en la parte posterior en relación, las pleuras por acá en la parte posterior y en la parte baja. Generalmente, anatómicamente están muy cerca. Entonces, cuando hay pleuritis, cuando se inflama la pleura, o sea, cuando se inflama la pleura se llama pleuritis. Entonces, cuando se frotan las dos pleuras producen un sonido que se llama frote. O sea, no estén buscando frote acá, chicos. Como el profesor, acá hay un frote, no hay frote. Porque es acá, no hay un frote. Por ese motivo. Entonces, el frote pleural es un sonido que se compara con raspar, acá dice presión del cuello, raspada del cuello. Así más o menos. Así más o menos. Ese es el frote de dos tiempos, predominio inspiratorio, y no se modifica con la tos. Si ustedes presionan con el estetoscopio, cuando tengan dudas de si es frote o de si es crepitante, presionan el estetoscopio y el frote se acentúa con su sonido. No así el crepitante. O sea, con el que van a confundir siempre con el crepitante. Y si se confundan con los crepitantes, lo hacen toser al paciente.
Eso puede evitar que se va a modificar. Entonces ya saben los sonidos. Estos son los sonidos más frecuentes. Ahí van a encontrar unos libros de melodía metálico, así que yo no encontré nunca eso. No, pues es que tenemos que enseñarles lo que va a encontrar, lo que va a servir en la práctica siempre. Puede ser que caiga, pero vamos a encontrar una serie de signos ahí que no se encuentran. Bien, seguimos. Entonces vamos a pasar a